Tere! Tere! Meie oleme siin Diana'ga täna ja põhjus on väga lihtne. Diana'le siis kirjutas selline bränd nagu Fancy Candy, et soovid äkki tooteid proovida ja Diana'tšikkeline kui davai! Ja räägi siis, mis toimub? Nad toovad sellised ägedaid asju maguskomme. Maguskommeks on sellised. Pigem ka komme. Nad toovad komme Ameerikast ja Jaapanist. Et siis nende veebilehel saab vaadata, mida nad üldse saavad pakkuda. Tegelikult seal on nii suur valik, et see, mis nad mulle saatsid, on, ma arvan, et 10% sellest, mis neil on. Ja paar asja ma olen juba proovinud, näiteks need Oreo krõbinad, aga siis ülejäänud stuffi ma mõtlesin, et ma tahaks jagada Maritiga ja siis teiega. Et me tahame maista neid ja siis öelda, mis me nendest arvame, mis on meie lemmikud, siis me teeme ühe väikse challenge'i. Siin on sellised, mitte need, sellised pikkad kommed ja siis vaatame, kes kiiremini neid. Ära sõrd. Ma tean, et ma olen väga hea kandidaatega, sest et ma armastan maksutamise teata. Nii et... Ja üks asja veel, et juuli lõpuni te saate tellida sealt soodushinnaga, promokoodiga AISA10, saate 10% soodustust. Ning ma arvan, et see oleks väga hea kingitus ka teie sõpradele või siis lihtsalt maitsmiseks ostad, et neil on erinevad komplektid ja siis saab ka eraldi neid kommega osta. Aga jah, oh my god, see annab kõik nii olla. Mingid kalad sööme esimesena. Swedish fish. Assorted. Fat free food. That's what we like. Tule lõhnad hästi. Soft and chewy candy. Oh my god, siin on nii värvidega. Ta vastati rohelised on liiga paremad. Tõrviselt või? Proovime koos. Tõve, üks, kaks, kolm. Või, see on küll hea. See on mingi õuna. Appelsini. Need on need kommid, mis saati jäävad hammaste vahele ja siis see võin nädal aega üritas mind. Käritus jõu. Ma jätan nüüd kõhtub ta. Siis jõu. Ei, see on küll hea. Lõpus hea. No jah, võtake. Siis tikivad. On põhjalt punast ka. Läks minu hooga. See maitsub veits nagu lastel need hambapastad võtta. See maasike maitsub. Ja see on sitruun. No jah, nagu selles mõttes nothing special, aga kui sa oled selliste... Kui te tuleks mul lihtsalt pakki rakskis, siis ma sööks. Okei, natukene õhutuks võet. Sour patch. See on siis midagi happut. Ja siin me sööme lapsi. Sour. Then sweet. Et see on siis enne nagu happu ja siis on magus. Väga kits. Aga miks keegi peaks just see tegema? Ma just seda laste kuju lihtsalt. That's kinda nagu scary. Mina teeks üksid kumme väga hea. Ma oleks mingi, ma ei tea, küpsuse pildi. Siin on olemas need lapsed, mis on need kuusi ka, need arbuusi maitselised. Kuule, aga need tunduvad päris äged. See sinine tundub väga. Ma tahaks ka seda sinist. Oi, see on küll hea. Ja see ei jää hammaste vahele. Hästi kiiresti nagu supera. Nii on hea. Mis väri sa võtsid praegu? Punast. Ma olen siis oranži. Selle tekstuur on imeline. Jah. Tead, mis see meeldub? Praegu see marmelaadi siin. Jaa. See tekstuur on. See võtta see mingi nüüka. Kus on üksid nagu kuubikud. Kollane oli hea. Proovi rohelis. Ma ei ütle, et see on liiga hapu. Roheline on imeline. Mulle meeldis kollane ka, sest kollasel ja vist rohelisel on sellised erksamad maitsed.
Aga ma ei ütle, et nad on väga hapud, et nad on sellised heas balansis. Airheads. Need nimetused kommidel on lihtsalt nimetused. Oh, wow. Oh, kuule, siin on White Mystery. What's the mystery? Tava, valime siit näiteks ühe, kahe, ma võime pooleks nii teha. Hello. Aha, see käib niimoodi pooleks. Aha, see käib niimoodi. Issa, et see on nagu... Ei, see on kõige. See meenutab mulle lapsepõlve komme. Need vaata, on enamiseksid ka kandilised pisikesed, need mingid fruutid, mis taas lasta ja su kuskil Swedbankades ka nagu need fruuti. See on hea. Tekstuur on väga hea. Mis maitse see on? Hamba vasta. Ma tegelikult tahtsin pakkuda ka. Sa ei pane ju toothpaste, sa nagu... Let's do White Mystery. No, äkki see on mingi Coca-Cola ja siis sa oled mingi uu. Tee paras, ma arvan, et see on äkki kookos. Kookos? Ma ütlen, et see on hamba pasta. Peppermint. See isegi lõhne. Äkki see on nagu... Ongi fruits. Kõik fruitsid koos. Why is it white? Oh my god! See näeb välja nagu vaata jää sulab külmkapis ära ja siis... See on mingi maitset. White mystery, sa oled mingi... Mingi tsitrus. Mingi tsitrun. Aga miks panna selle nimeks white mystery? Watermelon oli parem. Palju parem. See on ikka. Teeb ka. Ma ei saa seda ära. Ma ka mitte. Three days later. Lõhtan praegu apelsini markerid. Juvitsi tekstuur kindlasti. See on hea. Väga apelsiline. Orange tango. Väga tangoline. Väga tangot täis. Kõik on nii laste kindlaks tehtud. Ma arvan peale, et tänase päeva me mingi nädal aega ja siis on magusud. Teades mind, siis ma ilmselt lähen koju ja haaran esimese jäätise, mis ma olen. Nii. Ka nagu chewitch, va? Jälle need paket. Oi, mulle ei paperit see külge. Kas see on väga hulle? Ah, suva. Antuke hapu. I like it. I like it. Tekstuur oli mõelda. Kas mu keel on rahelne? Jah. Kas mul on kõve? Üks pool. See sööb ühe poolega. Ei. Kuidas sa sööd? Natukene seal, natukene seal. Ma sa näed selle poolega. Ma ei tea, miks... Mis poolega sina sööd komme? Oota, mul tekis praegu küsimus, et kas ma olen... Liga ma valast? Ma olen aeglane jooja, ma söön ühe poolega... Ma ei tea. Sa oled 50% miinus kasvu. Ma olen 50% miinus kaalu. Kõike miinus. Ma olen miinus projekt. Aga see ei ole halb. Ei! That's me. Just. Näiteks üks pluss Maaritega saab minna proovikabiini koos. Noh, me käisime shoppamas ja ta on nagu... Ta on vähem kui pool inimest. Ma ei võta palju ruumi, nii et... Maarit on väiksem kui need puhvikud, mis seal proovikabiinides sees on. Puhvikud. Ei, ma kusjuures kunagi kooli ajal kronisin kappi. Oh. Siis
ma mahtusin sinna nagu kabiriiulisse, mitte nagu suurde kabiri, yeah. Vaid nagu ma rõdisin sinna ja siis ma olin seal mingi okay. Et mingi peidu selle ja, ja see oli mu elu esimene märkus ja ma nüüdsin õpetaja kirjutas Maarit ronistun ja kabiri ja sa oled meie kuidas see võimalik on? Mina? Mina? Viina Marja pulk. Made in the USA. Oh. Oh. Kõik on muidugi veri sticky. Technical difficulties. Paberiga sööma seda. Oh. Nagu plastiliini võtaks pakendistele. No, ma ütlen ausalt, et selle pakend ei ole nii ahvatle. Ja see on väga ebamugav. Nii et kui sina tood ja näed seda videot, siis need ei ole head. Need ei ole hügeenilised. Ma olen juba klepu võtatud. Ja. Aga muidu päris maitsev on see värk, kes on siis sünnitame. Ma söön mingi niimoodi. Not bad. Aga pole mu lemmiga. Jah. Nagu, jah, see on hea. Aga jällegi pole midagi nagu special. Jah. Ei ole sees mingid pähkleid, GSM neid, karamell ei tule seal seest välja, nii et... Surprise me more. Ja see on siis võistlus meil, jah? Jah. Kas ma teen ilma kätteta? Jah. Siuksid rainbow põhimõtt. Mis see? Airheads. Extremes. Jah. Extreme. Kuule, sul on hea. See on õiget, jah. Ma isegi ei saa teile öelda, mis maitsega see on, aga see on üli hea. Vikerkaart. Vikerkaart näitab. See teeb, mis maitse vikerkõrra. Te ei tea, vä? Mida sa teed, mida mina ei tea? No ma ei tea. Kuidagi ta maitseb nagu. Sunshine, lollipop, sweet. Ei, tegelikult see on nagu täiega hea. Ta maitseb nagu üks suure pulk, mis ma kunagi tegin. Jah. Aga... Kas me valime välja lemmikud? Jah. Ma tean, et see oli mu lemmik. Sama. Ma paneks sellele esimese koha. Jah. Me oleme neid lapsi proovinud, neid kala. No, ma ütlen, et see White Mystery... Oli väga mystery. Jah. Yeah. See tegelikult oli ka... Mulle meeldis see. Tead, mina pakuks nii, et see on mu esimene. See on mu teine. Ja see on mu kolmas. See on mu esimene, see on mu teine. Lapsed. Jah. ja kolmas... Ma arvan see, sest see oli üks mõnusa tekstuuriga. Aga... Mis ma kõige... Ah, kuule see lilla oli ka. Aa. No, ma arvan, viimane koht on sellel... Ma arvan, tead, mina arvan, et viimased kohad on see. Jokes on nagu, et naljad on igal rapperil. Aga päriselt või? See nüüd pidi mingi joke olema või? No, loeme. Oli või? Oota, äkki see on see, et vaata pead ma... Aa, näe siin, üleval. How does the beach greet you? Aga kus see vastus on? Äkki siin. Ei. Aa, with waves. Eesti keeles. It lead. Teise pool. How does a tree go home when ready? Ja siis on it leaves.
No, kui me eesti keelt tegime, siis see on, et kuidas rand siin tervitab, siis nagu inglise keeles on wave, nagu lehvitamine, it waves you, okay. It waves. Ja see on nagu, et kui puu, et kuidas puu koju läheb, ja siis see leaf on nagu lehtvalt, see lahkub nagu, it leaves, see lahkub, aga leaves. Okei. Iga teemast, aga need on need väljad, mis on siuke tudum. Yeah. That's my kind of joke. Tead, ma arvasin, et see saab viimase koha, aga peale neid nalju. See on päris hea. Mõtled, sa sõid ära selle, siis sa teed nalju. Ja siis sa naerad ka natukene. Aga ma algselt lugesin seda, et jokes on every rapper. Ma mõtlesin, et nagu, et jokes on you, kui sa tahad seda avada. Et see on raskesti avata, ma mõtlesin, et aluks mõtled niimoodi vaata. Aga ma paneks selle ja selle viimaseks, sest selle liiga... Et see kinnitub hammaste peale ja siis sa ei saa pärast... Ma arvan, ma söön seda kommi veel järgmine nädal, seda sama, mis ma olen kogutanud. Ongi kõik. Antke teada, kas teie olete siit midagi proovinud või mida te tahaksite proovida ning mis on teie lemmik maitsed tavaliselt kommide puhul. Ja siis, kui te tahate midagi siit proovida, siis te võite julgelt minna fancycandy.eu ning tellida sealt oma lemmikud ja kasutada koodi AISA10, mis kehtib kuni 31. juuli. Nii et aega on. Loodan, et teile meeldis. Kindlasti külastage Diana Instagrami. Ja by the way, Diana teeb ägedat, väga-väga ägedat, nagu mis on arti riietele. Ma panen selle Insta ka sinna, ehk siis kui te tahate endale specially made for you mingit ägedat, pildikest, handmade, jacketit, no mitte jacket ja handmade, vaid see pild seal, siis... Ma maalin jakkide peale ja põhimõtteliselt sa saad neid, sa saad seda jakki pesta, aga see on kõik käsitsi maalitud, spets värdidega, värg särki, suvi, varsti kui suve ei ole või siis on, aga tahad jakki peale visata ja tahad olla eriline samal ajal, siis sa võid. Nii et, jah. Aga... Aitäh, et vaatasite ja järgmise korrani! Vuhu! Bye! Aitäh!